appelle plus en autobus pour voir de la neige, sinon toute la neige rentre dans la caméra quand tu essaies de filmer. Conducteur 40. Ah ben, de toute façon, on les rencontre là-bas de toute façon. Ouais, parce que quand je passe ici, il y a une cliente qui appelle systématiquement notre train. Ah, parce que l'autobus, ça passe, c'est ça? Ah, c'est une cliente, tu veux dire une résidente? Ouais. OK. Ah, ben là. Elle pourrait être compréhensible aujourd'hui, là. Je passe des fois de temps en temps, c'est des routes de même, là. Ouais. Ben là, c'est un cas peu habituel, là. C'est pas le même à chaque jour. Ah, il n'y a personne sur le coin, finalement. Conducteur 192, à l'écoute. Lui, il est pris. Ah, ouais. Non, juste aller vous positionner là, pour le... Ah, la brigadière n'est pas là. C'est fermé, c'est clair. Ouais, c'est ça. J'ai fait ça un matin, il y en a peut-être 200. À l'écoute 20. Mon travail n'est pas fermé, mais l'année passée, c'était arrivé une journée comme ça, puis moi j'y allais travailler en bicycle parce que je restais sur Grande Allée.